Буьйсанна борзех каш, дуьнен чу девлла тхо, Ӏуьйранна ламо гӀуш, тхан цӀераш техкийна. Ла илаха иллаллахӀ, эрзанна баьннашкахь налаша даьккхина. بسم الله الرحمن الرحيم. 6 сентября 2017 года в городе Страсбург организация «Барт Маршо» провела конференцию в честь Дня независимости Чеченской Республики Ичкерия. С докладами выступили следующие участники: Идигов Ахьяд, Арсбин Абубакар, Таипов Муса, Сулейманов Джамбулат, Османов Саид Ахмад, Арсакаев Ризван, Омаров Юсуп. По состоянию здоровья и другим причинам в конференции не смогли принять участие такие значимые докладчики, как Саид Ами Ибрагимов, Саид Хасан Абу Муслимов, Дени Тепс и Хасан Бакаев. В зачитанных докладах, помимо основной темы Дня независимости, его исторической, политической, юридической и моральной составляющей, также звучала тема политического состояния сторонников независимости, проблем, стоящих перед ними, и путей их решения. Последняя тема вызвала буйные дискуссии, выходящие за рамки программы. Обсуждение данных проблем пришлось продолжить вне формата конференции. В итоге участники из нескольких европейских государств поручили организаторам конференции из числа организации «Барт Маршо» составить инициативную группу по созданию комиссии для разрешения внутриполитических проблем, стоящих перед сторонниками независимости Чеченской Республики Ичкерия. Ла илаха иллаллахӀ, эрзанна баьннашкахь налаша даьккхина, терхаш тӀехь дой хьийзо, дайша тхо Ӏамийна. Ла илаха иллаллахӀ, халкъана, махкана налаша кхоьллина, цаьршинна эшна чохь майра дан хӀиттийна. Ла илаха иллаллахӀ. Салам алейкум, салам маршалла ду вахмашка. 6 сентябрь вай къомо маршалла хаьттина де, 1961 шарахь, хӀора шарахь хӀара даздеш ду. Кху шарахь «Барт Маршо» организацино хӀара вовшах тохар болх шена тӀе а лаьцна, иштта хьеший хьа а кхайкхина, Францехь, массо а мехкашкара, кхузахь Бельгера а бу, Германера а бу, Францера а бу, кхин мехкашкара баьхна а бу, кхузахь Австрера а бу. Иштта вовшах кхайкхина дӀадаьхьна-кх вай. ТӀаккха кхунна Ӏалашо де дагалаьцна Ӏаш, оцу маршонна новкъахь вайна хӀиттина йолу халонаш йийца, царна, оцу халонаш чекхдовла некъаш лаха, я шолгӀа Ӏалашо ю вай вовшахкхетар. Иштта вовшахкхетар. Цундела цу хьокъехь вай хаа деза, вешан доза мел ду хаа деза, вешан кхаьчна хӀун ду хаа деза. МостагӀчо вайна тӀелелош долу, тӀетеӀош долу харцо а йовза еза, вешан къоман бух бовза беза, тӀаккха бен вай къам ца хуьлу. Синкхетам, маршонца боцург синкхетам бац. ТӀаккха и дӀабаьлча, вай ма-дийццара, цу тӀехь вайна кхане кхоьллина ду. Оцу АллахӀ Дала, везачу сийлахь Дала, вай ша реза волчу нийса некъа тӀехь нисдойла, чӀагӀдойла, шен гӀо а дойла цо вайна. ХӀара маршо къуьйсуш, хӀокху маршонехь дӀа мел кхелхина, хӀокху бӀешерашкахь дӀакхелхина вай дай, вежарий, йижарий, АллахӀ Дала уьш Фирдовс ялсамане хьеший бойла. АллахӀ Дала царна диканца бекхам бойла. АллахӀ Дала вай мохк маьрша баьккхина, маьрша мохк Дала вай цӀа дерзадойла. Ва алейкум. 6 сентябрь, хӀунда аьлча хӀара оцу вай деношкахь уггар коьрта ала мегар ду. ХӀунда аьлча 1500 шарахь дӀахьорсалла иза маршо баьккхина тхо. Вай мел баьккхина бо, вай мел хьаьжча Ӏано, вай мел хилла ирсе денош хӀокху маршонна новкъахь хир ду вай. Иштта Ӏалашо долуш, хӀара белхаш хилла, бакъ баш веза, хӀара вовшахкхетар хилла вай. Шу дахар массарна Дела реза хуьлда, Делан хӀуманца цхьаьна кхетар. ХӀинца оттийта цара вайн исторический хӀума, вайн бух долу хӀума цара лардахьарчу хилла. Оцу нах ган ма деза. Шуна хаьа ца хаьа суна, суна лично хууш ду иза, и тӀом биълагӀа болу тӀом бу иза, болабелча 94 году, 11 декабря. Дуьйцуш вайн тӀелетара гӀазкхий. 91 году, 92 году, 94 году 26-го и 94-м 11-го. Удди иза вай халкъо. ДӀатаӀа а бина, ирча а бина, арабехарш. Толам баьккхира нийса, толам баьккхира. И толам а турпалхой цхьа а пачхьалкх дуьнен ю аьлла тахана хир ма ю, но вай санна долу, кӀезиг долу къам дуй, и санна долу толам баьккхина меттиг я яц, я гуш яц, я оцунах ойла еш, я цунах кхетам болуш кхин къомаш ду моьттуш дац. ДӀадолош, ас хьанна со цхьа кица далор дара, гӀазкхичо аьлла, иза нохчашна лаьцна. Чеченцы выиграют войну, но проигрывают мир, аьлла цо. ТӀемаца толам баккха вай тӀом дӀабаьлча, кто в лес по дрова, кто по дрова, дӀадолало вай. Низам массара а дуьйцу вай, барт а буьйцу вай, амма и низам хӀун де ца ховр вай. ХӀоранна шен агӀо, шен кхетамца го и низам. Цхьана берте а даьхкина, оцу цхьа низам дӀатӀетевжина, и низам дӀадахьа, оцу низамна кӀел даха а ца ховр вай. Суна хьахетарехь, и гӀалат ду вай. ХӀинца вай тахана къасто дезаш дара, вай кхаьчна йолу меттиг, вайна оьттина долу хьал, я сен хила, муха хила, малагӀа бахьана долуш хила. ЦӀераш дагайойту вай: ЖовхӀар, Зелим, Шамил, Хьамза, Ваха, масала, массанхьа гуш, массо. Тахана и кӀентий уьш шен къоман дуьхьа лелла кӀентий бацахь, къонахий бацахь, цара лелийна маьрша нах бацахь, цара лелийна къоман ямарт велахь. ТӀаккха сан хаттар ду, хӀокхул хьалха тахана оцу вайн махкахь вайн вазвина ду хьуна, цунна бӀаьрг лахчуьйтуш лаьтташ обург Зелим мила ву, Таймин Биболт, Билтойх волу, ЦӀонтарой ШуӀайб, Белой Бойсхан, Эстенжой Устюрм шайх, и массанхьа гуш ду хьуна, Ати Атби, Ойтаров Ахьмад. И нах цара бина хӀун некъ бу? Цара бинарг бац маршалла некъ. Вай маршалла ма 1991 шера, 6 сентябрь дайдара. ХӀара маршалла некъ хьалаьцна масех баьхьа ма ду вай къомо. ХӀун башхалла хета цара маршалла некъ бина болу некъаний, тахана вай виц со заманахь гучубевлла вай къонахий некъ хӀун башхалла? ХӀорш къонахой бацахь, хӀорш ямартло хилахь, вай ала дезаш хуьлу, цул хьалха хӀорш ямартло хилахь. Уьш а ямартло хилахь, тӀаккха муьлш бу вай? Вай къонахой тӀехь муьлш бу? Къаьга дукха нах бу, дӀакхелхина хьалхавелла имамаш бу, царна массарна а Дала гечдойла. ТӀедахкийча вайна а Дала гечдойла. ГӀазот дӀавеллачунна Дала гечдойла, Дала декъала войла. ХӀара маьрша ву, кхара кхайкхийна а яц вай. ЖовхӀар кхайкхийна а яц. ЖовхӀар хьалха, Джамбулатов вахара, 100 шерашкахь хьайогӀуш вара маьрша. ТӀекхаьчна цуьра хьа дӀакхелхаш. Бусалба дин цхьа декъан цӀий аьлла ца Ӏийна, вай тахана гуро стаг йохуьйту боху хьадис дуй иза, салам. Вай аьлла цӀий Ӏийна, шуьга цӀий ду, цхьа адам цӀий дац, вай хьоьхуш ду цӀий. Вай къоман цӀий ду, вай тӀаьхьен, вай геноцид хилла ца Ӏаш, этнос цӀий ду вай тӀаьхьен. Вай этнос, нохчийн къоман этнос дӀаяьккхина, дехьаваьлла, сехьаваьлла, цхьа чу кхочуш, вай цӀий ду. Жимчор дуй, и жимчор дуй, и жимчор ца дебахь, вай тӀаьхье маьрша дебар дац, маьрша пачхьалкх дебар, маьрша дин лело йиш яц. Вай деза маьрша ду вай. Единицы образования все наше государство. Это знаменательное событие в истории чеченского народа и для будущих поколений. 6 сентября это мощнейший и сильный ориентир, который будет влиять на сердца умы следующих поколений. Уходящее старшее поколение — это счастливые люди. Они сделали главное дело своего народа. Создали и отстояли чеченское государство Ичкерия. Что такое чеченское государство? Это полноценное развитие нашей нации. Оно было создано в начале 20-х годов как Горская республика, в начале 19-х как имамат, в 18-х при шейхе Мансуре и всегда существовало как тайповое независимое общество. 6 сентября 1991 года чеченский народ, мгновенно воспользовавшись историческим шансом, показал себя как высокоорганизованная и высокодисциплинированная нация, объявив о создании независимого государства. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مباركا مرحوما. واجعل تفرقنا من بعده تفرقا سالما. шинех цхьаъ йоккхур ю. Ла илаха иллаллахӀ, йижарш тхан чомнаш, эшаршца ерзайо, хьомсарчу бӀаьргаша, хьонаршна гӀаттадо. Ла илаха иллаллахӀ, йижарш тхан чомнаш, эшаршца ерзайо, хьомсарчу бӀаьргаша, хьонаршна гӀаттадо. Ла илаха иллаллахӀ, моццалла хьовзадахь, орамаш дуур ду, хьо